Hello student, how are you all? Hope you all are fit and healthy. Standard 5 subject Maths, and we are doing chapter 10, Tenths and Hundredths. Today I am going to start this chapter question number 20. Concentrate here. Answer the following question from the details given in the table. You can see this table: country, currency, change into Indian rupees. So this is a table is given here. There are three columns: country, currency and change into Indian rupees. So you can see these are countries name, these are currency name, and these are according to our Indian rupees the currency value. Okay, Indian rupees के according इतना वैल्यू होता है डिफरेंट डिफरेंट कंट्री के करेंसी का. ओके, नाउ सी यूएसए डॉलर 64 रुपीज .03, इंग्लैंड पाउंड 85 रुपीज .55, चीना युआन 9.74, हांगकांग डॉलर 8.90 रुपीज. सो दीज आर इंडियन रुपीज वैल्यू. इंडिया में हांगकांग डॉलर $1 का क्या वैल्यू है? 8 रुपीज .19 पैसा. जापान येन 0.56. नेपाल रुपीज, नेपाल में रुपीज बोलते हैं पर उस रुपीज का वैल्यू हमारे इंडिया में है 0.62 मीन्स 62 पैसा. श्रीलंका रुपी 0.41, जर्मन यूरो 75.96, ऑस्ट्रेलिया डॉलर 49.45, साउथ अफ्रीका रांग 5.07, साउथ कोरिया वॉन 0.06 एंड सिंगापुर डॉलर 47.50. So that means these are different country name, that's and their currency means rupees. इस कंट्री में इस रुपीज को और करेंसी को, पैसा के वैल्यू को ये बोला जाता है. और इंडियन रुपीज में इंडिया में इस करेंसी का वैल्यू इतना पैसा है. ओके, नाउ होप यू अंडरस्टूड दिस टेबल. नाउ टर्न योर पेज. सी द फर्स्ट क्वेश्चन. The money of which country will cost the most in India? इंडिया में कौन सी कंट्री का प्राइस मोस्ट है? दैट वी हैव टू फाइंड आउट. सो इंग्लैंड कंट्री करेंसी पाउंड इज द मोस्ट कॉस्ट ऑफ इंडिया. दैट्स कॉस्ट इज रुपीज 85.55. सो इंग्लैंड कंट्री में करेंसी 1 पाउंड का हमारे इंडिया में वैल्यू सबसे ज्यादा है 85 रुपीज. नाउ सी इन दैट पेज. सो सी हियर इंग्लैंड. हियर यू कैन सी द मोस्ट प्राइस इज सबसे हाईएस्ट प्राइस में 85.55 से, दैट्स कॉल्ड पाउंड. एंड इंग्लैंड करेंसी, इंग्लैंड कंट्री का करेंसी का प्राइस सबसे ज्यादा है. The money of the which country will the cost least in Indian rupees? Least means कम. South Korea currency won is the least cost in India rupees and least cost सबसे कम cost में है South Korea. And what is the price of that? 0.06. So find out from your table. So if you're going to find out सबसे least सबसे कम प्राइस है 0.06. So साउथ कोरिया का वॉन का सबसे लीस्ट प्राइस हमारे इंडिया में है, सबसे कम प्राइस है. ओके, नाउ सी द थर्ड वन. समीर्स अंकल हैज सेंड 50 यूएसए डॉलर फ्रॉम अमेरिकन एज अ गिफ्ट. हाउ मच डज इट कॉस्ट इन इंडिया रुपीज? सो समीर अंकल सेंड to him 50 USA डॉलर. सो 50 USA डॉलर समीर के अंकल ने सेंड किया समीर को. सो
$1 is equal to $1 cost. That if you go and find out in your table, you can find $1 का cost है 49 rupees 45 पैसे. So this is in India. Now what we have to find out? So $50 is equal to what? $50 price we have to find out. So 50 multiply with Indian rupees. That the price value, $1 price value is 49.50. Multiply it, you will get, do the multiply in rough, and you will get 3201.50 paisa. The gift price is 3201 rupees and 50 paisa. So gift का price क्या है? 3201 rupees and 50 paisa according to Indian rupees. Darshana's auntie has brought a gift for her from China. दर्शना की आंटी जो है उसके लिए गिफ्ट लाई चीना थी. It cost 100 yuan. How much does it cost in Indian rupees? So first we have to find out the first yuan is equal to what in Indian rupees. So if you go in the table, you will get 9 rupees and 74 paisa. एक युआन का प्राइस है 9 rupees and 74 paisa. So what we have to find out? We have to find out 100. So 100 yuan is equal to what? This we have to multiply with 100. So Indian rupees करेंसी का वैल्यू से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे 100 yuan को. 9.74 multiply with 100, you will get 974.00. So the gift price rupees 974 rupees in Indian rupees value. Okay, इंडिया में रुपीज इसका क्या प्राइस है? गिफ्ट का प्राइस हुआ 974 rupees. Now see the fifth one. How much wons does संजय भाई get against 60 Indian rupees? संजय भाई को कितना wons मिलेगा कितने अगेंस्ट में? 60 रुपीज के अगेंस्ट में. सो वी हैव टू फाइंड आउट द प्राइस. 1 wons is equal to 0.06 rupees in Indian currency. So this is according to your question. So you have to go and see in your table also. So is equal to that we have to find out how much yuan is equal to 60 rupees. 60 rupees में कितना मिलेगा wons? So is equal to 0.06 divided with 60. Divide करने के बाद 1000 we will get 1000. 0.06 को जब आप 60 से डिवाइड करोगे you will get 1000. संजय भाई got or will get 1000 wons against 60 rupees. तो 60 rupees के अगेंस्ट में संजय भाई को 1000 wons मिलेंगे. How much Hong Kong dollars does Dilip Bhai get against 819 Indian rupees? Hong Kong dollars. Okay. So 819 rupees Indian rupees के वैल्यू में हम लोग को कितने हांगकांग डॉलर मिलेंगे? 1 हांगकांग डॉलर इज इक्वल टू 8 rupees decimal 19 पैसे. 8.19 rupees in Indian value. So 819 rupees is equal to how much? Hong Kong dollar. So now 8.19 this and divide with 819. 819 multiply with 1 क्योंकि एक है हांगकांग डॉलर इक्वल टू इतना प्राइस है. When you divide it you will get 100. इसको इससे डिवाइड करने के बाद you will get 100. So दिलीप भाई will get 100 हांगकांग डॉलर. दिलीप भाई को कितना हांगकांग डॉलर मिलेंगे? 100. सो इस तरह से करके 819 को ऊपर एंड 8 rupees and 19 पैसे को नीचे करके यू हैव टू डू द डिवाइड. देन यू विल गेट 100 हांगकांग डॉलर. ओके, नाउ टर्न एंड सी नेक्स्ट क्वेश्चन. 7 number. सुरेश भाई, दीपक भाई and Rakesh Bhai work in Japan. These 3 persons in work in Japan, Nepal
and Sri Lanka. These are different country they are working respectively. If each of them get how many? 10,000 for salary, and they are working in different country and they are getting same amount of 10,000 for salary. Who will get the most amount in Indian rupees? Who will get the most amount? And they are working in different country. They are getting only 10,000. So 10,000 according to their own country, not in Indian rupees. So first we have to find out what is the value in India. Suresh bhai, okay. Japan. He is working in Japan. So the currency name is yen. And the currency value is in India 0.56. Now Deepak bhai. And he is working in Nepal. So currency name is rupees. So this value in India is 0.62. And then Rakesh bhai working in Sri Lanka, and the rupees, the Sri Lanka currency name is also rupee, but in India the value is 0.41. Now you have to multiply with 10,000 because they are all are getting in salary 10,000. So Indian rupees they are getting, this is the value of Indian rupees, multiply with 10,000. All we have to do the 0.56 multiply with 10, 0.62 multiply with 10,000, 0.41 multiply with 10,000. So you will get 5,600. 5,600. Suresh bhai is getting 5,600. 6,200. Deepak bhai getting, and Rakesh bhai is getting 4,100. So which one is more? Who will get the most amount? Most amount means more. So this one, Deepak bhai is getting 6,200. So he is getting more amount. So Deepak bhai got more salary rupees 6,200 in Indian rupees. Indian value में दीपक भाई सबसे ज्यादा कमाते हैं. कितना? 6,200 according to these two. Now see the 8th number. Preenu's father work in Singapore. Where is working? Working Singapore. He got 1,000 Singapore dollar as salary. Arun's father work in Australia. Okay, these are two are different countries, Singapore and Australia. He gets 980 Australian dollar as salary. Who get more salary in Indian rupees? They are getting, Pinu's father is getting 1,000 in Singapore and Arun's father is getting 980 in Australia. But first we have to find out the country currency value in India. Then after, according to this you can't say कि Pinu's father ज़्यादा कमा रहे हैं because 1,000 है, ये 980. पर क्या पता ऑस्ट्रेलिया का डॉलर, ऑस्ट्रेलिया का जो करेंसी वैल्यू है वो इंडिया में ज़्यादा होगा. सो फर्स्ट दैट वी हैव टू फाइंड आउट. ओके, सी 1 सिंगापुर डॉलर, एक सिंगापुर डॉलर का प्राइस कितना है इंडिया में? 47.50. 1 Australian dollar 49.45. सो आई टोल्ड यू कि ऑस्ट्रेलिया डॉलर का प्राइस ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू सिंगापुर डॉलर. सो नाउ डिवाइड मल्टीप्लाई विथ देयर ओन गेटिंग सैलरी. सो Pinu's father is getting 1,000 and Arun's father is getting 980. So multiply with these two. So you will get 47,500. 47,500 who is getting? Pinu's father. And then Arun's father is getting 48,461 rupees. So who is getting more? Arun's father is getting more. Pinu's father will get salary rupees 47,500 in Indian rupees. Arun's father will get salary rupees 48,461 in Indian rupees में. So now
48,461. That this we have to subtract with this 47,500. So कितना ज़्यादा कमाते हैं? 961. So Arun's father will get more salary rupees 961. Arun's father ज़्यादा कमाते हैं और कितना ज़्यादा कमाते हैं? तो 961 rupees is getting more than Pinu's father. Okay. Till here, hope you understood. Practice it and complete your workbook. Thank you.